kurat nga sarayon, aywan halay tenyo ug samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat siya naray hagudayon. Labi na ang mga bisita, nag-andamhan ira igarala, may ada bugos ngan may sinsilyo pa, may pinutos nga inandam haborsa. Hala na sige kita, an mayor ngan han hermana, nasayaw na hirang kurasa, upod ang sonatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan han hermana, nasayaw na hirang kurasa, upod ang sonatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nasyon, ang kadaman ato haplasa, nag-ariginghin pakuratsa. Sikat gud ini nasarayawon, halabi nga mang maokasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang kamostura, kay damo ang haya na gala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang kamostura, kay nagakalupad ang kwarta. Yo! May ada bisita nga lagas na, kung nalakat nagtuturo tomba, pero namimiling pahindaraga, naiyag-adohing kuratsa. Mga tawohan hipausan, kaya lagas nag-iba ang forma, pagsayaw laniyahin kuratsa, nagluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na